بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалъул дарсаздасан, الفصل الثاني, кӀиабилеб фасл, في بيان العدل والإحسان, даран-базар гьабулаго чияс гьабизе кколеб ращалъиялъулъги, والإحسان, гьединанго гъос даран гьабулаго гьабизе кколеб лъикӀлъалабазулъги, واجتناب الظلم في المعاملة, бича-хисиялъулъ зулмаби гьариялдасан рикӀкӀалъиялъулги бицулеб бакӀалде щун. Нилъеца нужее гъоркьараб дарсида бицун аралдасан ккола хӀакъикъаталда чанги загьиралда хӀукму букӀи жиб кьулеб, амма чиясул жиндирго ракӀ паракъалъичӀого, жинца гьеб хӀукмуялъулъ мухӀканлъи тӀалаб гьабизе беялъул хӀакъалъулъ жиб бугеб. Гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс: اعلم, дуда лъай, أن المعاملة, даран-базар гьабийила, бича-хисийила, قد يفتي المفتي فيها بالصحة, цин-цин фатва кьулев чияс фатва кьезе бегьулеб сахӀихӀаб бугин абун. ولكن, киниги, قد تشتمل على نوع من الظلم, зулмуялдасан цо навгӀалде щвей гьабулеб, يتعرض به المعامل لسخط الله تعالى, жинца гӀамал гьабулев чияс, гьес жинца баккабахъи гьабулев вугеб Аллагьасул ццин бахъиялде, ай загьиралда жиб сахӀихӀияб бегьулеллъун бугониги, гъов чиясда лъалел жанир рахчарал жал рукӀи, гьелъ гъосда гъов лъалеб бугунани, гьединаб махалъ гъос гьеб зулму те бугила, жинца мухӀканаб буси буго, загьиралда хӀукму жиндие сахӀихӀаблъун дарамалъул чӀараб бугониги. Мисал бачулеб буго ал-Имаму Гъазалияс: فمنه الاحتكار, гьелдасан бугила ихӀтикар, нилъеца нужее бицараб, базарахъ къайи ккун чӀезабун, хадуб биччан, багьабазулъ кӀанцӀи гьаби, ай инфляцияби абухъе, ай гьеб базар хӀай. Нилъеца дарс щун тун букӀана وعلى الجملة, общий куцалда ал-Имаму Гъазалияс бицулеб, فجميع أنواع التلبس, кинабниги чи гуккиялъул анвагӀал, гӀадамазда мекъса жо бихьизабиялъул тайпаби дараназулъ, محرم, гьеб хӀарамаб бугила. Мисалалъе бусани, бусулевлъун хӀалев вуго гьудуласул товар, дос сорухъ вугел гӀадамазда щив лъалев ав гьудул вукӀи, щив вукӀи, цӀикӀкӀун кьулевлъун хӀалев вуго, амма хӀакъикъаталда гъосие бокьун гьечӀеб гъо бусизе. Гъоди-гъодинал жал гьелда релълъараб цогидабги дараналъулъ, ай бусулев чи махсараде кколеб, гьединанго цинги батӀа-батӀиял шаргӀалдасан рахъарал жал, гьел киналго мухӀаррамун жал хӀарамал руго. فلا يجوز, бегьуларо, أن يتقدم إلى شيء, цониги жоялде вачӀизе, لا يريد شراءه, жиндие гьеб бичун бусизе бокьун гьечӀеб, ай бусулевлъун хӀазе бегьуларо. ويطلب, жинца тӀалабги гьабизе, بما فوق منه, гьелдасаги цӀикӀкӀун тӀалаб гьабизеги рекъоларуила, ترغيبا للمشتري فيه, гьелъулъ гьеб бусизе хьул бугев чиясул хьул лъезабун. Ай дол цо наперстниказ гьарулел чагӀазул вариантал хӀалтӀизарун, дица кьела мацу дие бахъе абун хасал гӀадамал рукӀулел дозул цогидал жанир рачӀизе гурищха? Дол жал шаргӀалъ бегьуларо, гьеб ккола хӀарамаб жо, гьелдаса цӀунунги рукӀизе ккола. ونهى, нагью абуна, عن بيع حاضر لباد, ай, шагьаралда вугев чияс къватӀисан вачӀулесе бичизе. Ще нагью абура, щегорелъидал досда даран, базар, багьа досда лъангутӀиялъ махсараде кквезе рес бегьулеб букӀун гьеб бакӀалда гьеб дараналъулъ. Цинги гьелъ гъодинал бакӀаздасан кӀванагӀан чи рикӀкӀад чӀараб лъикӀаб бу, اتقوا مواضع التهم, нужила тугьматал кколел жалаздаса рикӀкӀалъейин абухъе. ولو اشترى, жинца бичун бусани, الشيء, жо, مسامحة من صديقه, гьудуласдасан, ай мусамахӀа абун, дос жиндие биччабихъанти абун, скидкаби гьарун, أو ولده, васасдасан, فليذكر للمشتري, жинца рехселила бичун бусулев чиясе, حتى لا يعول على شرائه, ай дос мугъчӀвай гьабичӀого букӀине жинца бичун бусаралда. Ос гъосда абила, гьаб дие гьадинан кьураб жо бу гьудулас, ва гьединанго васас кьураб жо бу дие гьаб. Щай дос абичӀого букӀизе дуе кьураб гӀадин жиндие кьейинан, кинав чиясе вас вукӀуларелъидалха гурищ вугеб? Гъодин гъосда абила, букьани бусе гъос гъоб, букьанани бусуге гъос гъоб. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда цинги хъвалелдасан ккола ункъо жо, гьеб ункъаго жо бугила дараналъул цӀунизе кколеб жо. Гьеб цӀунунгутӀиялъ чи лъугьулев жинца зулму гьабулевлъун жинца бичун бусулев чиясда. Гьел щалин абунани, тӀоцебесеб жинца жиндир къайи беццунгутӀи бу жиндилъ гьечӀеб жуялдалъун. Мисалалъе бусани, японский гуреб къайи японский абун бичизе бегьилищ? Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьелъ хъвалелдасан ккола, Япониялъул цо кӀудияв бизнесменас жинца гӀажаиблъи гьабулила цо-цо бусурбабазда, жиндихъе рачӀулила гъол, жинца квен цебе лъедал, гъоз абулила жодуе хӀарамаб бугин гьаб куни абун. Гъолдаго хадуб гъоз жинда цӀехолила гьаб дур товаралъул этикетка жодоца жодоралдаги чӀван бичизе бегьилищин абун, гъобищила гъозе хӀалалаб букӀулеб гурихъ. Жиндир квен куне бегьулеб гьечӀила, гъолдаго цадахъ этикетка чӀвазеги чӀван, халкъ махсараде кквезе бегьулеб бугел. Гьеб жакъа халкъалда гьоркьоб тӀибитӀарал афераби, букӀарал хьитал русун, хьитазда чӀван, пуланацул фирменный хьитазул этикетка гьеце цугидаб. وأن لا يكتب من عيوبها وخفايا صفاتها شيئا أصلا, гьединанго балъгоял гӀайибал жинца рахчунгутӀи бугила. Жинца бичулеб жуялъул, фулана недостаток рухавац гьаб жуялъул, батӀалъи гьечӀо къайи, хӀайванал батӀалъи гьечӀо, жакъа ричулел машинаби батӀалъи гьечӀо, нилъеего букьулеб жо нилъеца чиейги гьабизе ккола, нилъеего букьулареб чиейги гьабизе бегьулар. Гьел шурутӀал цӀунизе ккола, цӀуничӀунани дараналъулъ баракат букӀуларо. Лъабабилеб, وأن لا يكتم في وزنها ومقدارها شيئا, жинца вазнуялъул, къадаралъул жо бахчунгутӀи бу. ЦӀайи, гьани чанги нухахъе гӀебеде ричулел, цинги ха ччугӀа-мугӀа жал рукӀул гӀадамаз, цинги 6 кило абун бусидал, рукъуве щведал 3 кило камун батул. Гьеб нижедаги батана. Цадахъ вугев витӀидал ччугӀа бусизейил абун вачӀана цо кӀиго килкаги бусун 6 килограмминаб. Авацаву нец гьеб жалъухъ балагьун гьеб жо букӀизе рес гьечӀухъ. Гьеб жо букӀизе рес гьечӀо. Хадув щивав рукъуве щведал цӀазе индал, цинги 2 килограммги бащдаласа цӀикӀкӀараб 3 килограмм гӀадинасеб жо камизабун. Гьелъ нилъеца гъуркьараб дарсида бицана: «ويل للمطففين», жужахӀалъул кӀал бугила мутӀаффифиназе, весаби мукъсан гьарулел гӀадамазейин абун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьелъ весаби мукъсан гьаризе бегьуларо, даран-базаралъулъ хӀалихьалъалаби гьаризе бегьуларо, гьеб мехалъ гӀемерал балагьал рачӀула тӀаде. Цинги къайи бикъун батула, базрал рухӀун ратула, балагьлъукье ккула, гӀеме-гӀемера жо букӀула, чурула, гъобги лъикӀ буго гъоб, нилъедасанго чуричӀого боцӀудасан чури. Гьебги кӀудияб нигӀмат воще. Цинги цо чиясда лъалеб букӀанин цо къиса буго, хӀайваназул мацӀ, асда рагӀанила катал гаргадилеб. Нилъерав хазаинасулин, цинги гӀанкӀун тун бугин, гӀанкӀуха гъоб хведал нилъее гьан щвезе бугин абун. Гъоб мацӀ лъан гъосда, гъо цинги хъвезеги хъун хвезегӀанго бичун буго гъоб гӀанкӀу. Хадубехун рагӀун буго цинги рукъу бугеб, цинги гӀакдадасан катаз абулеб гъосул гӀака унтун бугин, гьанже гъов хвараб мехалъги щвелин нилъее гьанин абун. Гъо цинги хъвезе хъун бичун буго. Гьанже хадуб рагӀун буго гъосда, нилъер хазяин хвезе рагӀулин абунха, гьанже дарман тӀагӀарав кӀанцӀун вуго, гьанже гъов мацӀ малъарав чиясухъе гьади-гьадин бицулеб бугин гъозин абун, битӀун бугин абун буго, доб гӀанкӀуги букӀани дудаса балагьал нахъчӀвазе, гӀакаги букӀани дудаса балагьал нахъчӀвазе, дуца доб кинабго базаралда нухда лъунин, гьанже мунго хвечӀого рес гьечӀин. Гурищха? Гьел цо-цо боцӀи чуриги кӀудияб нигӀмат буго, нилъеего балагь ккечӀого, гьелъги шукру-рецц гьабизе ккола, нилъеда лъаларо маслахӀа сундулъ бугеб абун, лъикӀлъи сундулъ бугеб абун, Аллагьасда гуруго. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Хадубги хъвадулев вуго ал-Имаму Гъазалияс ункъабилеб: «وأن لا يكتم من سعرها», гьелъул багьа бахчунгутӀи буго. «لو عرفه المعامل», жиндехун даран-базар гьабулев чиясда гъоб багьа лъан букӀарани, гъос бусараб багьа, гъос бичулеб багьаги, «لامتنع عنه», гьеб бичиялдасан, ай гьеб бусиялдасан жив нахъчӀвалев вукӀарав. Мисалалъе бусани, 2 гъурщиде бусараб жо бусун гъос бичулеб бугунани, цинги 20-30 гъурщиде досда лъалеб букӀараванани, дос бусулеб букӀун батичӀунани, додинан дов чи гуккизе бейлищ? Бегьулар. Гьединан цо-цо багьабиги тӀалъула, нилъеца нужее бицила цере салафу-салихӀунас кинал багьаби тӀалъулел рукӀарал абун. 90-е года рукӀана Сириялде цо нилъера рачӀараб заман. Гьанже дова вугев цо нилъерас, хӀежалдаса нахъ вуссулаго дова чӀаро лъабго моцӀалъ, цинги довада щиб гьабизейин абун, досиги цо исламский тукадасаги русун тӀухьдул гӀебеде ритӀун вугоан. Ал-ГӀарабия абулеб тукан букӀана доб, тӀухьдул ричулел. Диниял тӀухьдул неццаго гъозда рихьизе гьарун рукӀана гъол тӀухьдулги гъоб туканги. Цинги цо тупикалда бугеб, нахъе ккараб бакӀалда бугеб тукан букӀиналъ. Цинги дова гьоркьов вукӀарав цояс Маракъил гӀубудиятал русизеги русун, домахалъ гьаниб цинги гъоб 90-е годах тӀухьдул къварагӀараб заманги, добаса 3 гъурщиде, 4 гъурщиде бусараб Маракъил гӀубудият дун риидала рокъов вачӀизегӀан каникулаз дидаса цебе щун бугоан досул товар гьанибе. Цинги дос доб бичулеб бугоан мутагӀилзабазе 30 гъурщид. ХӀакъикъаталда мутагӀилзаби гӀемерисез цӀалулел ккола мискинал рукъзабахъан ругел чи. Бечедал цӀа дагьал гурони гьел цӀализеги цӀалуларо. Цинги гьев мутагӀилумасе щуго нуха цӀикӀкӀун багьа тӀалъ гьечӀони бегьуларищ, вацал? Бегьуларищ? Бичана дов васас дов, гьабуна дов васас дов, жакъа нижеда дов гьаниса гӀебеде, Хасавюрталдаса гӀебеде хьвадулев вихьула, щибго жо гьечӀого, пешком, язихълъиялда, мискинлъиялда, хъаркӀалъиялда. Гьел баракат абулеб жо цӀакъаб жо букӀул. Баракат. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо, гьеб баракат къварагӀарав чиги жакъа дагь гурони ватуларо, дагь щегъал рукӀулел, щегурелъидал وقليل من عبادي الشكور, дагь ругила жодоца шукру абулел Аллагьасе. ГӀумар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда цуяв рагӀидал жинца абулев дугӀаялъулъ, БетӀалла, дуца жу дагьаздасан гьавейин абун, ГӀумар асхӀабас абулев радияллагьу гӀанхуяс гъосдехун, ле гьаза ила, гьаб дуца абулев дугӀаго щибин абун. Ос гъосдехун абула, я амирал муъмининила, дуда Къуръаналда бихьичӀищила, وقليل من عبادي الشكور, дагьал ругил Аллагьасул лагъзадеридасан шукру абулел, гьел дагьаздасан гьавейин абулев вугила жинцайин абун. Цинги ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀанхуяс, киналго лъалев вугила цохӀо Ибну ХатӀаб, цинги ХатӀабил вас ГӀумар хутӀизегӀанин абун, гьеб ИтхӀафалда хъвалеб ккола Забидияс. Шукру букӀине ккола нилъ дагьаздасан рукӀиз. Гъол дагьал хӀакъикъаталда шукру абулел дагьалги руго. ГӀеларищ хӀакъикъаталда чиясе жинда тӀаде дагьа-макъа жуги бачӀун, жиндир хӀажат тӀубай жо бугони? Ресурал гӀодор цвезегӀан тӀад багьаби лъезе кколи? Кколарелъидал, гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда гьоркьобе ккараб унтиялдасан, гӀемер жо къварагӀун, гӀемер цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал багьаби тӀалъун. Аллагь цӀунаги нилъелдасан. Хадуб хъвадулелдасан ккола ал-Имаму Гъазалияс: وينبغي, рекъола, أن يحسن، وهو أن لا يغبن غيره, жинца лъикӀлъи гьабизеги рекъула, ихӀсан гьабиз. Даран-базар гьабулаго ихӀсан гьаби беццарабу. Мисалалъе бусани, бичулевги вукӀине ккола бихьинчи гӀадинан, бусулевги вукӀизе ккола бихьинчи гӀадинан. Шофёрзабазул букӀула доб, рагӀалде щвезегӀан газида хӀетӀер цура махалъ, гӀемер цура магъиралда пружинги бахъун ккун, доб педал лъугьула газ кьоларевлъун гурищха? Гъодинан, гъоб бичулес цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал жал лъура маха гӀурхъулъарал, рес гьечӀо бусулес асие макру-хӀилаги хӀалтӀизабичӀого, умумузул кици буго, бесдал эбел сехӀиллъунил гӀисин хинкӀал гьарунила, лъимал сехӀиллъун кӀи-кӀи чӀван кванинаб гурищха? Гьелъ аз гъолго ккана, тӀад гьелъуна, гъоз азие гьабуна. Гьелъ кӀиябго рахъалдасан букӀизе ккола, букӀараб жоялъулъ букӀине ккола, базар хӀалтӀизе кканани, гурищха, оборот букӀизе ккола, оборотха. Оборот букӀизе ккани, кӀиявго хӀалтӀизе ккола. Нужеца халабе, велосипедалъул кӀиго педал, чинчияв гьабула, чинчияв гьабула. Нужеда цо тункун, цо педал велосипед бачулев чи щив вихьарав? ГӀабдал вихьана, гурищха? Щибго велосипедги бихьичӀев, бачизеги лъаларев, лъазе рекӀедаги гьечӀев. Гьелъ мягка бачизе ккана, цуя педала цуя, гьаб цуя, цуя. Гьебмаха хӀалтӀулев жо оборот, гелелу, гури вугеб. Гьедин хӀалтӀула. Гьелъ хъагӀиялъги хъантӀиялъги нилъедаго битӀун бачизе кӀоларо, гьединанго цинги хала бачизеги кӀоларо. Гьелъ абуна, أن يحسن, ихӀсан щиб жо кколеб, وهو أن لا يغبن غيره, цогидасда жинца щиб гуккунгутӀи, гъабан ккола дов чиясе жинца цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб багьаби тӀалъун, дов чи чӀугу гьавунгутӀи вуго, بما لم تجر العادة بمثله, жинда релълъаралдалъун, гӀадат билълъинчӀеб жоялдалъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ аварагас хӀадисалда жаниб бицулеб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «يد الله على شريكين», Аллагьасул цӀуни вугила кӀиго гӀахьалчиясда тӀад, ай даран-базаралъул кӀиго цадахъ рекъон гьабулесда тӀад, «ما لم يتخاونا», хияналъи кӀиясго гьабичӀогӀан замане. Жакъа хиянаталъул бусуму Аллагьасул цӀуниги гьечӀо, балагьазукье гӀемер кколелги ру. «فإذا تخاونا», хияналъи гьабуни цоцадехун, «رفع يده عنهما», Аллагьасила жиндир цӀуни гьев кӀиясдасанго борхула. Абу Давудица бицулеб ккола гьеб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб ккола хадубехун. «فإذا لا يزيد مال», буцӀцӀи цӀикӀкӀуларила, «من خيانة», хияналъиги гьабун буцӀцӀи цӀикӀкӀуларила, цӀикӀкӀунилан гъосда кканиги цо къуялъ биххунги ун батулила. «كما لا ينقص من الصدقة», садакъа кьун буцӀцӀи мукъсанлъуларев киниги. Садакъа кьун буцӀцӀиги мукъсанлъуларила. «ومن لا يعرف الزيادة والنقصان», щив чи вугониги цӀикӀкӀелги нукъсанлъиги лъаларев, إلا بالميزان, весабазалъун гуруго, весабазалъун гуруго, ай Аллагьасул рахъалдасан баракат гьечӀолъиялъул рахъ гьечӀого, цохӀо весабаздалъун гуруго, рикӀкӀун гуруго, цӀикӀкӀелги мукъсанлъиги лъаларев чи вугунани, гурищха, لم يصدق بهذا الحديث, гьаб хӀадис гьев чияс ритӀухъ гьабуларила. Гьаб хӀадис ритӀухъ гьабизе вукӀизе кканани къварагӀулила чи, магӀнавияв чи къварагӀулила, магӀнавияв, жиндие бичӀчӀи кьурав чи къварагӀулев вукӀизе, кинаб Аллагьасул цӀуни букӀулеб, кинаб Аллагьасул баракат букӀулеб. Гьелъ абулеб буго ал-Имаму Гъазалияс цо чанго мухалдасан хадуб: الخير كله في سلامة الدين. Кинабниги лъикӀлъи бугила дин сах-саламат букӀиналъулъ жиб бугеб. Дин сах-саламатлъулъ жиб букӀиналъулъ жиб бугеб. Гьеб дараналъулъ насихӀатги букӀине ккола. Масалан, кӀиго товар буго. Цо чи вачӀулев жиндие цо лъикӀаб къварагӀун бугила фулана бакӀалдейин, я унтарасухъ, я пуланасухъ. Гьав чиясда рекъараб гьаб диралдаса дуяв мадугьаласул лъикӀаб бусе гурищха? Досул лъикӀаб буго бусизе, тӀагӀамабги лъикӀабги мун а доб бусейин абизе рекъараб гьечӀи, дов мадугьалас гьав чиясул абизе рекъараб гьечӀи, гьеб мехалъ лъугьула нилъеда гьоркьоб махӀаббатги рукьиги. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев гьадин рай. ТабигӀуназул цо-цояздасан гъос абуланила, жив цо машгиталде жаниве лъугьананила рузман балеб. Гьеб машгитги цӀун букӀун, гьанже гьадинанха, мисалалъе босани, тарахӀаз абун, къиямуллайлаби абун гьеб куцалъ, жиндехунги абунани, гьазул бищун лъикӀав кинавин абунха, гурищха? لقلت, жинца абизе букӀанила, من أنصحهم لهم, гьезие цӀикӀкӀун насихӀат гьабулев кинавго. ГӀадамазул бищун лъикӀав цӀикӀкӀун гъозие насихӀат гьабулев. ХӀакъикъаталда нилъер хъизан агьлу бу лъимал руго. Бищунго нилъер лъималазе лъикӀал щал рукӀул. Эбел-эмен гурищха, эбел-инсуца гӀадин гъозие насихӀат гьабизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал, أنصحهم لهم, гъозие ракӀ-ракӀалъ нахъаса мурад гьечӀого, цогидаб политика, сияса гьечӀого насихӀат гьабулеб. فإذا قيل абидал, цинги ха, هذا, гьав вугин ха, гурищха, قلت, дица абизе букӀанила, هو خيرهم, гьев насихӀат гьабулев, гьев вугин бищун лъикӀав. Жин цинги ха, ولو قيل لي, жиндехун абунани, من شرهم, гьезул квешав кинавин абун. Жинца абизе букӀанила, гьел цӀикӀкӀун гуккулев вугин. Гурищха? Гьев цӀикӀкӀун гуккулев вугин. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда бищунго даран-базаралъул кӀвар бугеб жо буго насихӀат. Гьелдалъун кӀула чи вурчӀизе, бугеб жо бице гъос, гьади-гьадин муха, диналъул вац, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам. Жакъа къоялъ гӀадамазулги психология вообще батӀаяб буго. Нужеца хал гьабе, цо рекъараб багьагилъун цо чияс цо жо бичулеб бугонани, гьеб жо гӀадамаз босулар. Вилълъа рекъарабха учузаб, гъов чиясе хехго базаралдаса ине къварагӀун букӀун. ХӀакъабго багьаялда чӀвай гъос 100 гъурщиде бичулеб букӀараб 3000 гъурущ киналго балагьула. Ва, цо жо батула алажани гурищха? Гьединалги руго гӀадамал. ГӀажаибаб буго гӀадамазул психика, жакъа гӀадамазул психология битӀизабизе кканани, гурищха, жакъа къоялъ гьеб кӀвеладе кӀвеларудайилан щакаб жо. Гьеб психика, психология гӀадамазул битӀизабизе кканани. Цинги ниж щолел руго цо бакӀалде жанире. Гурищха, аварагасде салат битӀулел гӀадамал. Къан вуго киналго гурдал. Лагьун буго жаниб. Я, вацал, кӀолари цо кӀигоги вахъун гьадаб гурду рагьизе, бегьуларила рагьизе. Бегьулия бегьулари. Нужеца хал гьабе, ниж магӀарухъе улаго ридала, магӀарухъе улагоха. Шамил хъалале щвечӀого гьитӀинаб туннель булъуба, гьалъаб туннелалда жани гӀачи ратула нижеда гьугьмула бакӀала. Я вас, гӀачиязда лъалеб жо лъазе ккеларищ, вац, гӀадамазда жуда гьугьмуллъи букӀули гурду рагьизе гӀакъулги кьун бугелъидал, Аллагьас таклифги тӀалъун бугелъидал. Бегьилия бегьилари, вацал? Я, нужеца бицаха. ГӀадамал лъугьун руго эс гьечӀеллъун, бетӀер хӀалтӀулареллъун. Гьеб буго тӀухьдузда хъвалеб. ХӀалтӀи гьабичӀулъиялъ бихьинал сверизаруйла бетӀер хӀалтӀулареллъун, бетӀер хӀалтӀулареллъун, руччабиги лъугьулила шагьват цӀикӀкӀараллъунинаб, шагьват цӀикӀкӀараллъ. Гьедин чи рукӀине бегьуларо бусурбаби, бусурбабазул букӀизе ккола дальновидность, чанго нус-нус гьанаба цебе гьабизе бугеб, лъугьине бугеб, кин программа гӀуцӀилеб хӀалтӀул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма щеха насихӀат гьабулареб, гурищха? НасихӀат ще жакъа гьабулареб? Щегурелъидал ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу: «لأنهم لا يقنعون بالربح اليسير». Дагьа-макъаб прибылалдалъун гӀунчӀулел чи гьечӀил, гьел гӀемер жо къварагӀарама насихӀат гьабуларо. Гьабилищха? ГӀемер жо къварагӀармах. Мисалалъе бусай, 100 нуха тунк-тункара цо машина бугони цуясул покрасить гьавун бичулеб, гӀемер жоги къварагӀун буго гъоссе, гурищха? Гъосхъо насихӀат гьабилищ? Гьабуларелъидал. НасихӀат гьабизе кканани чи вукӀине ккола дагьалдалъун гӀей гьабун чӀулевлъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев цӀакъа рагӀи: «وليس يسلم الكثير إلا بالتلبيس». ГӀемераб жо чиясе щвезе рес гьечӀила, цо жолда тӀад гӀемераб буцӀцӀиги, талбис жинца абун гуро. Талбис буго, ай, гӀадамал цинги махсараде ккун гурого. Японский къайилан китайский бичун, китайский легам цо пулана бичун гурищха? Чан бугеб Дагъистаналда подпольный цехал сокал гьарулел, подпольный цехал пула-пуланаб гьабулеб гурищха? Азарго цо лъикӀаб цинги сок бугунани, цо лъагӀалидасан долдаго релълъараб штамповка батила кьабулеб. Долдаго релълъараб штамповка. КӀикӀуни сок бусилинха гурищ? Цояс абулев лъуба заводаласа жиндие пуланаб багьаялъ кьечӀеб гьаниб Хасавюрталда бичулеб буго гьанила цо чанго нуха учузго. ВахӀин кканила жинда заводалевун кьечӀеб, гьаниб кинде аб кьулан бала рамаха цояс абунила, гьекъун хӀалбихьин кӀиялъулго тӀагӀам батӀа бугин. Релълъизабунха. Гурищ вугев? Гьединго чай букӀулеб кьабулеб, цинги цӀулал хӀариги бан, гьединго туш-мушги уртӀубе гьабун, цинги тӀамалъе приправабиги гьарун, ччурабго лахӀчӀаялъул мачӀана. Нужее жиги хер бихьани, ччурабго лъин чӀайрабулеб хер. Бихьан нужеда. Гьеб жо Китаялаги, Япониялаги щибдаб зеленый чай бугунани, Китаялагицин гьединаб чай гьечӀо, ччурабго чӀаялъулеб чех. Гьеб буго жакъасеб къуялъ бугеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Ал-ХӀасан бни СалихӀица гъараваш йичулей йикӀанила цо нухалъ. Гъос амунила, гъой цинги гъараваш юсулев чиясдехун, цо нухалъ гьалъул магӀзукъа лахъан би бачӀанин абун. Гурищха? Ще гъосхъо абураб, ще гурелъидал гьагъаб цо бихьараб гӀайибгицин гъос бицанила гъолдехун. Щайила, дуниялалъул рукъу жинца гъодинан даран-базар гьабичӀунани, «وليوطئ نفسه على عذاب الآخرة», гьев чи вукӀабила жинца ахираталъул гӀазабалда жиндир нафс чӀезабулевлъун. Гьел даран гьаби кутакаласан захӀматаб жо нужеда ккуге бигьаяб жо бугебинав. Гьел кӀванагӀан чи вукӀине ккола, машин бачулев чи кин вукӀулев, жинца правилаби цӀунулев, малейший правила цӀунунгутӀиялъ нилъеда лъала букьараб балагьалде гъов ккезе бевлевлъи дунявияб балагьалде, ахираталъул балагь дуниялалъул балагьалде данде ккун щиб букӀин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Фудайл бни ГӀияд жив жиндир васасухъ балагьанила. Цо къуялъ гъосда жиндирго вас ватанила жинца динар чурулев. Ай, меседил гъуру чурулев вугоан цӀвакизавулев. Цин жинца хӀалтӀизабизегӀан цеве гъолда тӀад бугеб хӀуркӀучги тӀасайин абулев. Ще, гьагъав весабазда тӀад гъоб лъедал, домахалъ гьадин меседил гъущал цӀанлъи дожу бусулев вукӀараб. Лъедал гьагъал весаби щибабичӀого рукӀизе, цӀикӀкӀичӀого рукӀизе, хӀуралъул рахъалъ, хьалъул долъул рахъалъги. Гъос гъосдехун абулеб буцинги: «يا بني، فعلك هذا, гьаб дуца гьабулеб жо, أفضل, хирияб бугила, من حجتين, кӀиго хӀежалдасанги, و20 عمرة, 20 гӀумра гьабиялдасанги. Гьеб дуца жакъа бацӀцӀад гьабулеб гьеб лъикӀаб бугинаб». Жакъа мисалалъе бусейги бусун, гӀудизарун гьани чанго чиги, цинги дой хӀежалде нигунав мунал чуризе къиямуллайл астуба гьабия щиб кьезе бугеб? БукӀанигуни КагӀбаялда тӀад вегун чӀагъав гурищха? Цинги гӀадамазул хӀал кьезе ккеларищ, вацал, ккеларищ кьезех? Цинги гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьелъ гӀадамазул хӀукъукъалгӀан захӀматаб жо щибго гьечӀо къиямасеб къуялъ. Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьор ругел мунагьал Аллагьас чурула, ва гьува архӀамур рахӀимин. Амма гӀадамал кӀванагӀан нилъеца тӀаса лъугьинаризе ккола. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединго лъазе кколеб жо. Салафу-салихӀуназ абуланила, жинца гӀажаиблъи гьабуйла бича-хисулев чиясда. Гурищха? Кинила гъов хвасарлъулев? Жинца цӀалеб бугеб, бичулеб бугеб, жив гьедулевги вугев, гьедарилевги вугев, къуйнагӀан къад гӀужалъ къасе кьижулевги вугев. Къасе кьижулевги вугев. Валлагьи бусана, таллагьи бусана. Гьелъ гьеб Аллагьасул цӀар бахъи, бича-хисиялъулъ гьеб ккола Аллагьасул цӀаралъул адаб те. Нуца халабе, цо ракьги хъатиниб ккун цуяс абунани, валлагьи, дица бичун бусана, валлагьи, дица алъухъ гьадагӀан кьуна, гуш, ракьги хъатиниб ккунха. Нуца абиле, гьав чияс туле адаб бихьуларищинаб. Гьаб дуниялго Аллагьас кӀарадул кваркьаялъул бакӀал гьабичӀеб жо буго, гьеб мехалъ гьеб адаблъун рикӀкӀули, валлагьи, цинги бусана, таллагьи бусана абун кколила. Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола гьедариялдасан жив рикӀкӀалъулев. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъодулев: «Ва бикъадарил истикъамати гӀала гьаза сират», гурищха, ал-мустакъим, дуниялалъул рукъу бугеб гьаб битӀараб шаргӀалъул нухалда тӀад чӀеялъул къадаралъ, «яхаффул гӀабду явмал къиямати гӀала сират», къиямасеб къуялъ бугеб сираталда тӀад чӀезе чиясе бигьа букӀулел. Нуца халабе, цо кваридасан цуяв витлъинавулев вуго, кӀиго кӀуди-кӀудияб туристический сумкаги бусун, кинго вукӀулев? ВитӀун витлъине кӀулев гъосда? КӀоларо. Гьел дуниялалъул рукъу витӀун чӀеялъул къадаралъ, ахираталъул рукъу сираталдаги гъов витӀун витлъулел. ХьвагӀелаго дуниялалъул рукъу улев чи сираталда тӀадги хьвагӀелев вукӀулел. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, бажарухъе нилъеца ритӀун чӀезе цӀакъ бахъизе. Гьаб заман буго гьурал пулев заман. Шофёрасе бигьа букӀуларо гьурал пулаго машин бачизе, гурищха? Хасго цинги кӀудияб машина. Бигьа букӀуларо гъосие. КӀванагӀан байбихьула гъосул рул ккун чӀезабизе, дубан мекьур кьудизе биччачӀого. Гъодинанго чи вукӀине ккола дуниялалъул рукъу жинца гьабулеб гӀамал-пишаялъул жинца витӀун ине хӀаракат бахъулевлъун, сираталда тӀасан ине жиндие бигьалъи букӀин. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Ва хадубги ал-Имаму Гъазалияс хъодулев ИхӀялда: «Фала янбагъи лил мутадаййини ан якътасира гӀалал гӀадл ва ижтинаби зулм». Нилъеца гьаниб цӀалхъа ал-Имаму Гъазалиясул рагӀи: «Ва янбагъи ан юхӀсина», лъикӀлъи гьабизе рекъараб бугила гъосие. Гъодинанго ал-Имаму Гъазалияс хъодулев динияв чиясе рекъараб бугила жив цохӀо ращалъиялда ва саби ритӀизариялда чӀечӀого, гурищха, жинца лъикӀлъиялъул абвабал муцӀби рагьизе, лъикӀлъалабиги гьаризе рекъараб бугила. Мисалалъе бусани, бичулев ву кампит, гурищха, цо кӀиго кампит тӀаде рехила. Гурищха, цо кӀиго кампит тӀаде рехила. Аллагьас Къуръаналда хъвавхъе: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ахӀсин кама ахӀсаналлагьу илайк». Дуцаги лъикӀлъи гьабейила Аллагьас дуе гьабураб киниг. Вай, дуе жакъа базаралда вичарун щулев вугеб махалъ, 5000, 10000 гъурущ, гурищха? Чанго чи вуго къуйнан хӀалтӀарама 1000 гурони щуларевги. Гъав чияс жиндихъе вачӀарав цо клиентасе кампит бусулавги, щиб бусулавги, цо кӀиго-лъабго тӀаде рехизе, гьаб дир рахъалдасан дуе сайгъат бугин абун, гурищха? Садакъайилан цин абилеб, сайгъат бугин абилеб, гьеб рекъараб гьечӀищ? Бугеблъидал, гьеб буго чиясда лъазе кколеб жо, цохӀо ма нилъ кӀавгу гьанже ващат вуго, электронный весабиги лъуна, Гурищха? Ровно, ровно. Цо дагьаб биччаби-хъентаби букӀизе кколила, лъикӀлъаби букӀизе кколила. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб цоги хъвадулев: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Аллагьас амру гьабулеб бугила гӀадлуялдалъун, ращалъиялдалъунги весабазулъ, والإحسان, лъикӀлъи гьабиялдалъунги тӀадехун. Гурищха? ИхӀсан. Гьелъ нилъеца гъуркьараб дарсидаги абуна, нилъеда цо ихӀсан абулеб жо, цо хӀу-тӀарикъатги Аллагь рехсеги абун гурони, цоги жолъун бичӀчӀизе, цинги ха бегьуларебин ккезеха, цинги бегьулар. ХӀакъикъатал ихӀсаналъ кинабго жаниб бачул. Аллагьасдехун чияс гьабулеб гӀибадаталъулъ ихӀсан, гӀадамаздехун чияс гьабулеб хӀалтӀулъ ихӀсан. Гурищ бугеб? Цинги сундулъго ихӀсан букӀизе ккола, гъветӀ хералдехун ихӀсан. Бусун гӀащтӀиги цеве ккара-ккара гъветӀ къутӀ-къутӀ умадулеб буго, яги рекӀеде ккара-ккара бакӀалда магӀал чӀвадулеб буго, гурищха? Гьелъ ихӀсан сундулъго букӀизе ккола, хӀайваналъе ихӀсан, хӀайваналъе ихӀсан букӀизе ккола. ИхӀсан ккола хӀайваналъе лъикӀлъаби, нилъго кванал гӀадин гъобги кваназаби радал вахъун. Радал вахъараб маха кофе гьекъулев вуго асха, цинги къаркъала тӀадбитӀун букӀизейин абун, гӀакде лъин кьулев гьечӀо гъос 11-ялда гурого. Данде ккелищха? Гьеб данде кколаро. Сундулъго букӀизе кколеб жо ихӀсан. Нужеда ккоге цохӀо чӀумал тӀамиялъул къулъун чӀулеб жо ихӀсанин абуха. Цинги сундулъгоха ихӀсан. Цинги ха унтараб хӀайваналъе ихӀсан аби. Нижеда цуяс бицана, гьулукь рукӀана дов мунагь чураги диналъул вац тухтер. Дос абуна, цо гьеб бачӀанила, цо нуха жив гӀурул рагӀалда вугема, габунив нус бахъун бугоанила долахъ. Габунив нусха. Даб гьеб бачӀун жинда цебе чӀанила. Ургъунго Аллагьас битӀун батила гъоб. Киве? Гъосухъ кагъа вугин тухтер, гъосда гурун гьедин нужал лъаларин абун. Жив вукӀанила щибде гъолъи гьабилайин абуха. Щибда гъолъи гьабилайин абун. Жинца бусун цӀан баханила гъолъул гъолахъ. Хадуб цо кӀиго къолдаса нахъеги бачӀанила гъо жиндихъ. Нахъеги. Цинги гьеб махалъги бахана жинца, хадуб тӀагӀанила гъох. Хадуб тӀагӀанила гъох. ИхӀсан буго гьеб жух. ИхӀсан. ХӀайваназул цоцалъ букӀула ихӀсан. Цо къиса бихьана нижеда, цинги цуязда бихьун буго бегараб КамАЗ, рулъул КамАЗха бегараб, цинги наяз рулъ барччулеб. ВахӀин ккун буго гьал наяз тӀегь гурунани гьуцӀу гьабизе рулъ барччулеб, кидаго бихьичӀин балагьизе индал, унтараб хӀинчӀ бугоанил гьадаб хӀанчӀияб баччулеб бугоан гъозоха, доб кваназабизе. Жакъа гӀадамазул бугеб гьединаб цоцадехун рахӀму. Ругоха, дица гьечӀин абуларо. ГӀаммаб куца хӀукму гьабизеги бегьуларо, амма гӀемерисезда жакъа нилъеда гьоркьоб гьеб лъугӀулеб буго. Хвезе тула чи, гурищха? Хвезе тула чи укол гьабичӀого. Хвезе тула чи. Цуяс нижедаго бицаралда релълъунав Хасавюрталда вуго чи вуго. Жив грижаялъул операция гьабизе индал жинца абунила, хӀалхьезегӀан бугин жиндихъ гьарац, барахщичӀого лъикӀа-лъикӀаб укол гьабе. Жинда аскӀов вукӀанила цуяв херав чи, сордуйнан вукӀана гъов пакъир угьдиялда вуссун обезболивающий укол гьабуларого. Жинца абуна сестралда, жинда адги хъван цо асдаги гьабеин укол. Гурищха? Хох гӀадин кьижанила гъов херав чи. Неца халабе, цебе нилъер умумузул заманиялъ гьеб жо букӀанива? Неца киналго тухтезабиги рикӀкӀуларо, чанги лъикӀа-лъикӀав тухтер вихьана нилъеда дуниялалъул рукъу, нижеда дуниялалъул рукъу ругел киналго къанцӀаниги ващалъулареб. Амма семья без урода не бывает абула, просто бугеб унти бу, нилъер гъол уродал гӀемерлъун, цинги гӀемерлъулел рукӀи. ГӀарац букьана гъол гӀемерлъиларищха? Инсаният букьизе ккола бищун цебе. Бищун хирияб жо инсан буго, Аллагьас ракьалда гьабураб бугури. Бищун хирияб жо инсан. Цинги Аллагьас хира гьабураб жоги инсан вуго, Къуръаналда жаниб хъвав, Аллагьас цониги бакӀалда хъван бугин жинца гӀарац хира гьабунин абун, евро хира гьабунин, доллар хира гьабунин, багьабаз гуревха, а почёт, достоинствоялъул рахъалъ. ГьечӀо, инсан вуго, Аллагьас хира гьавурав инсан. Гьелъ инсанасул къимат гьабунани, гьесдаса бечедав чи вукӀизе рес гьечӀо. ГьечӀевлъидал. Нуца халабе, дуе кисай цӀура гӀарацищ букӀине бакӀине, Хасавюрталде вачӀараб махалъ бугӀа буцун цӀурал, цинги щуго дуда лъаларев чиги, дуда «Ассаламу гӀалайкумин» абизе чиги гьечӀого, яги кисини дамакъа гъурщалги вачӀа-вачӀарас: «Ассаламу гӀалайкум, МухӀаммад АхӀмад, къвал бан, кида вачӀарав, вери-вери, гьабсагӀат рукъур рилълъине кколайилан», кина бакьине дуе? Нужее кина вари бакьине? Кисей цӀурал евробищ? Яги, гурищха, цоцахъе вахъумалъ мун авизищ? Дуба лавкалда лъура тавахъа къайищ нужее бакьине, гӀадамасго бичунго бусулареб кӀудияб багьаги чӀван бугеб, цоцахъе бахъумалъ гьабулеб таварищ? Цинги багьа кӀудияб гьечӀони, кина вари бакьин? Гьелъ нилъецаго нилъерго къиммат хвезабизе бегьуларо, достоинство, честь, гьеб букӀа нилъер умумуз бищунго цӀунараб, бищунго тӀаде кӀвар кьулеб букӀаралдасанги. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолар. Цинги ихсан щиб жоха кколеб? Ихсан буго хӀакъикъаталда нилъеца нилъехъа жо босулев чиясе лъикӀлъи гьаби. Гурищха, жинда тӀад гьечӀеб бугониги, жинцаго добровольно тӀадехун жинца гьаби. Гьеб ккола нилъеца гъосие тӀокӀлъи гьаби. ТӀокӀлъи гьаби. ТӀадаб жо буго гӀадлу, ращалъи. Амма гӀадлу ращалъиялдаса тӀадехун бугеб жо буго ихсан. ГӀадлу ращалъи танани зулму букӀула. Гурищха? Зулмуха. Ращалъиялъул дандбитӀун бугеб жо зулму. Амма гӀадлу ращалъиялдасаги тӀадехунисеб ступенька ккола щиб жо? Даража ккола ихсан, лъикӀлъи гьаби. Гьеб нилъеда лъазе бичӀчӀизе кколеб жо гьаб бакӀалдасан. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб щвезе кканани рехсарал амраби руго анкьго гӀадинасе амру, бищунго лъикӀаб ккола общий кинабго жаниб бачараб, нилъего бокьулеб жо нилъеца чие гьаби. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолареб. Нужеца хал гьабе цебе кинаб гӀадамазул ихсан букӀараб. Сарию СакъатӀияс гъос бичун босулеб буго цо хасаб къадар цӀула кьудалха. Цингиха. 60 динаралъухъ. 60 цинги динаралъухъ бичун босулеб гъос. Жинца цинги гъоб бичулев-тулев цинги гъов чиясдаги абун журналалда хъванила. Цинги журналалда хъвадулев, нилъеца гьалдасан тӀаде босизе бугила рибхӀ 3 динарха, 60-гоха, курру лавзин абулеб хасаб къадарха домаха, цинги къали гӀадин, жо гӀадин рукӀ-рукӀарал 60 гъодина жо босарума, гъос амула нилъеца гьалда тӀад лъезе бугин, жиб-жибалда тӀад цинги бащда-бащда гӀадинасеб цинги динар. Общий нилъее 60-ялдасан, 60-ялдасан нилъее 3 динар щулел духъан. Гьанже цинги гъосухъе вачӀула чи гъоб цӀула кьу босизейин абухъ. Гъомаха гъоб хиралъун букӀула 90-ялде бахун. Гъов чияс асие кьулеб букӀула 90 бугила гьаниб базаралда жакъа бугеб багьа, ас бичуларо, цинги жинцайила 60-ялда 3, 3 тӀад гурониха лъоларин абун. Гъов чӀула жинца гьаб гурони кьеларин абунха, 90 гуни кьеларин абун, базаралда бугеб багьа бугилан, Сарию СакъатӀи чӀула жинца тӀад лъоларила 3 гурони, 60-ялда 3 кьелан гъов чӀула. КӀиявго ватӀалъула, асги бичичӀого, гъосги босичӀого. Гурищ буго? Асги бичичӀоха, гъосги босичӀого. 60-гӀанасеб цӀула кьудал хасабха къадар босараб махалъха, цин кур абулеб къалал гӀадинасеб жо. Жиб-жибал тӀад цинги гъос абун букӀула, цинги нилъеца гъолда лъезеха нисфу динар, нисфу динар, бащда-бащда, жиб-жиб анцӀ-анцӀала тӀад бащда-бащдаха. Гьанже анцӀ-анцӀ бугунани 60, цинги бащда-бащдаб динарги бугунани, ахиралда общий 3 бачӀинарищха? Цинги ас абула 60-ялда 3-йилан, гъос абула гурила, базаралда гьаб багьа бугила, базаралда бугеб багьагун жинцаха тӀокӀалъха учузго кьулан авги чӀулах. Гъос абула жинца гьадинанха тӀад лъезе бугила, 3 букӀанила къутӀи гьабураб, ас абула жакъа базарал буги гьаб бугила, ас гъосиги бичулар, гъосги бусулар, кӀиявго ватӀалъула. Нилъер амуни хехго объявление кьела, учузаб товар буго, фулана бакӀалда цо гӀабдалги вуго, гъва мая мусун чӀо буго кьулевин абун. Гьелъ абула лъикӀал чагӀаз гӀадамаз гӀабдаллъун рикӀкӀун гуруго, ахир замания чи цӀудуравлъун лъугьуларинаб. ГьабсагӀат, гьаб хасавтала ниж бищунго гӀанталлъун рикӀкӀизар гӀадамаз шаргӀалъул хӀудудал цӀунан. Заман бичӀчӀуларевги, гӀадамал лъаларевги, жакъа гьедин тӀубалищ гьаб, доб гӀемераб жуги бицун гъов чиясул, гӀемераб ревизия гьабизе буго, гъов чи рикӀкӀизе вуго, магӀишат гьабизеги лъаларев, цевеги тӀуларев, гӀемер жуги щуларев. Ну, цо 20, 30, 40, 50 суналсан авцуяв ватизев Къайсахан гӀадин, дагьа-макъа буцӀцӀи бугони, баракатги лъун хъизамалдаги лъималазе цогидабги, авцуяв ватизев вуго, багьбагьун кисайги кивехун уссуй лъаларго гьарделев. Гьеб нижедаго гӀемер бихьара жо, вацал. Цинги гӀемерисеб жо инсанасда тӀаде бачӀулеб балагь гьеб ккола, хъаялъги хъантӀиялъги чиясда жиндир хӀудудал гӀурхъалабазда жинда чӀезе лъачӀого, чӀезе лъазе ккола. ЧӀезе лъачӀунани Аллагьас чи чӀезавула. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулесан ккола даран-базар кколил гӀадамазул хал гьабулеб бакӀ. Гьеб бугила чиясул диналъул имтихӀан хӀалбихьулеб бакӀги, варагӀалъул хӀалбихьулеб бакӀ. ВарагӀ кинаб бугеб гъосул, цинги дин кинаб бугеб гъосул. Гьеб чи лъазе къварагӀани гъурщица гӀадинан чи бицулар. Дов давление буцулеб жо букӀула, хаса пониженийищ гъо бугени, пониженийищ буго абун, гъурщица бурцула чиясул варагӀги динги, варагӀги динги. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев ву: «Ла ягъурраннака минал маръи къамисун ракъа», мун вукӀугейила гуккизе, цинги гурде цо чияс ретӀун рукъаби рарав. Вагь, цо рукъаби рарав цо цӀаларав чи вачӀана жануве, яги цо даран-базар гьабулев чи вачӀана, гьадав чи ну дунял рехун тарав чи гурищха? Ав изарун фавкъа каби сакъи мингьу рафа, яги тӀажу буго тӀадехун цӀан, гьанже мода бугеб гӀадин гурулебха. Гурищха? А гуру мукӀула вуха тӀадехун. Цинги цуцуяз доб накабаса тӀадехун мачӀабазе вукӀула гурун. ХӀад гӀурхъи лъачӀух. Цинги гъолъги гуккизе вукӀугейила. Ав жабину лахӀа фи асарун къад къалагь, яги суждаялда гӀемераб нудулъул лъугьизаб лахӀчӀараб точка бани. Гьав чиниха жиго-жиго сурдуин гьанкӀижулев ватулар суждаялда чӀугури. Ва лада диргьами, гъурщида аскӀов фанзур, мун балагье, гурищ, гъайягьу ав варагӀ, гьесул къусиялдеги, гьесул варагӀалдеги мун балагье гъурщида аскӀов. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ИхӀяалда цуцуяз ГӀали асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда гӀунтӀизе гьарулелги байтал. Гьелъ абуланин хъвалеб ал-Имаму Гъазалияс, чийила веццараб мах гьесул мадугьалзабаз, жив гӀумру гьабулеб бакӀалъулъ, русу бугони, шагьар бугониги, гьединаг гьудул-гьалмагъзабаз сапаралъги, гурищха, гьединго бича-хисулел чагӀаз базарахъги нуж щаклъугейила гьев чи лъикӀав вукӀиялда. ЛъикӀав вукӀиялда нуж щаклъугейила кида? Мадугьалзабаз веццулев вуго гъов. Сапаралъ вахъараб махалъ гьудул-гьалмагъзабаз веццулев вуго гъов. Базаралда бича-хиси гьабулаго веццулев вуго гъов. Гьелъ нужила цинги щаклъугейила гьев чи лъикӀав вукӀиялда. Жакъа къуялъ нилъер низам гьечӀолъиялъ, нилъеца цуя-цуязе гьабула хвех. Жакъа нилъер заман буго, хӀакъикъаталда, чияс битӀун машина бачулев вугониги, чанги данде наркоманги вачӀун гьади-гьадинаб жо авцуясги гьаризе ккаралха. Гьелъ низам цӀунизе ккола, гьелъ низам гьечӀеб махалъ, нилъеда динияб нух цӀунизе захӀмат букӀула, низам гьечӀеб мах. Гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс: «Фа интизаму амрил кулли», киналго гӀадамазул низам тӀубан букӀизе кканани, би тагӀавунил кулл, киназго цоцаяхун тагӀавун, кумек гьабиялда барабу. Цоцазда цохӀо дунго, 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 дунгойин улев вугонани, низам цӀунилищха? ЦӀунуларелъидал, нухалъул низам цӀунизе ккани щиб бугеб? Киназго соблюдать гьабизе ккеларищ правила? Ккеларищха? Дорожный. Цо чияс гъо цӀунулеб бугин абун, цо чияс цогидаз афераби гьарулев вугин, асе бигьа букӀулеб гъо цӀунизе? БукӀулар. Гьелъ абуна: «Фа интизаму амрил кулл», киназулго амру цӀуни, би тагӀавунил кулл, киназго цоцае кумек гьабиялдалъун буго. Нухда вуго цо чи, машинаги хун. КӀанцӀамусун кӀиго яс рахъун къватӀиреги хисун берги яги бекьа матанги резко гъобги абун валайзавун гъов чи движение хӀалтӀилари. Ай, цо херав чи тана ва нух бакьулъ къалъизегӀан васасул вас вачӀизегӀан гурищха, дов шаргӀалдаса кӀвараб. Низам букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал, وتكفل كل فريق بعمله, жиб-жиб фарикъ жинди-жиндир гӀамалалда хӀалтӀиялдалъунги бугила. Жиб-жиб къукъа жодо-жодор гӀамал гьабизе гъурчӀиялдалъунги бу. Жакъа дица дир гӀамал гьабичӀама гьасе мешать гьабун, гьа жиндирго гӀамал гьабичӀама дов чиясе мешать гьабун, дов жиндирго гӀамал гьабичӀама гъов чиясе мешать гьабуна, нилъер гьадинасеб базар лъугьана. Гури бугех? Базар лъугьана. Мисалалъе босани, дарамалъулъ букӀула чанго батӀияб цепочкаха, ункъо-щуго, анлъго-гьуркьуго чи вукӀула. Гъо даран битӀун ине кканани, жив-жив чияс жинди-жиндир хӀалтӀи, жинди-жиндир заманиялъ гьабизе ккеларищ? Мисалалъе, тукада бичулеб къайи бу, дова складаласа бусе ккола, складал вуго чи вачӀулев чӀу 2 сагӀаталъ кватӀун гуруго, тукада вуго чияс къотӀи кьун бу, пулана 8-алда абун, гъо складал вуго чи вачӀулев гьечӀо 9 тӀубан гуруго, дубаса гьанибе щвезеги сагӀат буго, гъо чи балагьун чӀезе кколев 2 сагӀаталъулъ, гъос дов чиясе къотӀи кьун ана, дов чияс гъов чиясе къотӀи кьун ана, гьедин нилъеда жо нухда бачизе кӀули? КӀоларелъидал, гьелъ бокьараб система хӀалтӀизе кканани, низам цӀунизе ккола. Низамги цӀуничӀого, пунктуальностьги гьечӀого, нилъеда жо цӀунизе кӀоларо. Алъ долъие мешать гьабула, долъ алъие мешать гьабула, абула тункун, доб ала тункун, цоцалъ тенкелаго щола нилъ рагӀалде, гурищха? Цинги жакъаде биххила, бетерде биххилайилан. Гьелъ низамалда ругьун гьаризе ккол. Хасго диниял гӀадамал низамалда ругьунлъизе ккола. Ще, диналда ругел гӀадамал низамалда ругьунлъичӀеб маха дин хула. Базаралда ругел гӀадамал низамалда хӀалтӀичӀеб маха убытка кколеб батани гьазе гьанибехун, диниял чагӀи хӀалтӀичӀеб маха диналъе убытка букӀинарищ? Гьел диниял чагӀаз низам цӀунунгутӀи ккола, базарахъ ругел гӀадамаз низам цӀунунгутӀиялдасаги чанго нухалъ цӀикӀкӀараб, ще, гъолъул зарал диналда хъатӀулеб букӀиналъ. Гъолъул зарал диналда хъатӀулеб букӀиналъ. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьеб нилъеца кутакаласан цӀуни гьабизе кколеб жо. Бусурбанал гьечӀониги Япония цӀунулел низамалъухъ балагье нуж. Министр торговли вачӀаниги 8 тӀубазегӀан цеве гъов чи тукаде виччалев гьечӀо. 8 тӀубазегӀан цеве 10-15 баща сагӀаталъ рагьун букӀулеб бу тукан. Рагьун букӀулеб тукан. ГӀадан чи жаниве лъугьуларила. Министр торговли вукӀа, бокьарав вукӀинсде гъов чи низам пунктуально цӀун. Низам киназго цӀунизе ккола. ТӀад ругел цӀуничӀо низам гъоркьугез кин цӀуниле? ЦӀунизе рес бугебила? Гьелъ нилъер обществоялда хӀалтӀи гьабизе ккани, захӀматаб общество буго нилъер. БакӀаб общество буго нилъер. Чанги унтарал ратула приёмалда чӀун, гъов тухтер 2 сагӀаталъ хӀалтӀудеги вачӀичӀого. Яни сагӀаталъ унтарав чи гъов эхети бигьа букӀулищ? БукӀулия, букӀулариле? БукӀуларелъидал. Гъолда релълъун цуги-цуйдаги букӀинарищха? Унтаразул гъодигӀан гурони миллат гьечӀеб махалъ, унтарал гурел цугидазул вообще-го букӀинарищха? Нижее МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьасул бокьулеб букӀараб жо буго 7 суналъ ниж Сириялда ругел заманиялъ. 50 суналъ заманиялъ кьураб дарс буго досада машгиталда дарсал жив кьвагьизавураб. Лъабабилеб машгит букӀана дов гӀадамал цӀикӀкӀун жив долде аравгиха лъабабилеб машгиталъ. Дов дарсидаса камулароан кидавцин. Дов дарсидаса камулароан кидавцин. Дарсидаса дов камуларо. Камулев вугониги дос абулан, щибил абун? Дос абулан, жив пуланаб дарсидаса ине кколев вуго, цо тӀаде бачӀун цо жоялъ ине кколев вугонани, цо пуланаб дарсидасан нужедасан изну босулев вуго. Гурищха? Изну босулев вуго. Пунктуальность гьедин гьечӀунани, чанго къукъу, 30, 40 тӀехь рагӀалде щвезе рес буги? ГьечӀеблъидал, гьелъ низам цӀунизе ккола кӀванагӀан, пунктуальность букӀизе ккола, гъоб гьечӀунани хӀалтӀуда баракат лъоларо кидавцинха. Кидавцинха. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ذكر الله في السوق بين الغافلين أفضل, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буцуги, базаралда Аллагь рехсе гъафулал гӀадамазда гьоркьоб гьеб хирияб бугила. Бакълъухъа СагӀду ХӀажияс МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, нижее бицана, ниж гъосда аскӀор ругеб махалъ, тӀаса Гъазданущиса кӀварав вачӀуланила Сайфулла Къади, къуддиса сирругьу, Буйнакскалда бугеб базаралде, мех-мехалъ радал вирдал гьаризе, чӀумал тӀамизе. Щай базаралда чи вукӀулила къайилъулев, гӀеч бацӀцӀулев, бецина гьабун, гьадинаб фаналъун ящикал сукӀун, машгъуллъун гъафуллъиялда, ва бакӀалда гьуркьуб гьабураб гӀибадат азар-азар нухалъ цӀикӀкӀизабулеб букӀиналъ Аллагьас, гурищха? Нилъеда бихьула, цо пуланаб базаралда пихъ гьечӀони доб бакӀалда, гурищха, доб пихъ гьечӀеб базаралда нилъеца бицулеб пихъихъ, бичулеб пихъихъ цӀикӀкӀун гӀарац кьула, кьулагури. Гъобго жо батӀалъи гьечӀо магӀнавияб куцалъги. ГӀадамал гъафулаб бакӀалда Аллагь рехсей гьеб ккола кинаб? Цинги чанго нуха цӀикӀкӀараб. Щай гъоб ракь букӀулила угьдулеб, тӀад хасго гӀисян гъафлаталда халкъ хьвадулеб заманилъ. Къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀариф вукӀун цо колхозалъул собраниялда. Хадув абун буго дос, хӀаракат бахъанин, хӀузуралда ракӀ цӀунизе, хъагӀан хӀаракат бахъани кӀвечӀин, захӀмалъанин, цогӀаги чи вукӀарани хӀузур цӀунилев бигьалъизеги букӀун батилан. Дов коммунистал заманухъ. Цинги, гъодинанго цо лъикӀав чи бахлъухъ, гъов виччан гьечӀо, дол коммунистаз доб заманиялъ жодорго цинги гъозул гъоб собраниялихъ, мунин рухӀаниязул чи вугилаги абун. Живин абунила гъос, хецу гьитӀина катӀинисан балагьанин гьал рухӀаниял гурел, щалда руго дайин абун, ора гъозул гъоб данделъиялда русулъ руго цӀурги гъачагъги вугоанин абун. Гуриша, рухӀанияв гуро чи щивха тӀугалъ вукӀина, тӀугалъ батӀияв вукӀизе рес бугеби? Гьелъ инсан вуго жаниса душевный гьавизе кколев тӀуцеве, загьиралда ратӀлица гьавизегӀан цеве. Гьединго ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев, фаянбагъи рекъула ан якъсима. Цингиха жинца гӀадамал рикьизе, ан якъсима наса гӀиндагьу ила ман югӀамалу, жиндехун гӀамал гьабулесдехунги, ва ман ла югӀамалу. ГӀамал гьабулев гьабуларев бичахисе, гьабулев гьабуларезде гӀадамал рикьизе рекъула чияс. Кин, мисалалъ босин, гьав чи вуго шуба-хӀарамаб буцӀцӀи буго чи, гьав чи вуго хӀалалаб бацӀцӀадаб гъиналъ магӀишат гьабурав чи, гьасдехун гьабураб лъикӀ гьечӀищ нилъее даран-базар гьечӀиле? Цинги гьасдехун гьабураб лъикӀаб, гьелъ гъодинан цинги бикьизе рекъулел. Гьев чи вукӀине бегьуларо, цинги кьура-кьурас кьура-кьурабги бусун, рекъа-рекъарас рекъа-рекъарабги бицун, везде холлъун вукӀизе рекъули? Рекъуларо. Нилъеца нилъего цӀуни гьабизе ккола. ГӀарацги букӀизе ккола кӀванагӀан рокъов сортал гьарун дуца, первый сорт, второй сорт, третий сорт. Нилъеца абула хъизан цо лъикӀал хинкӀал гьаре цо гурищха, цо лъикӀаб ханждал. Гьелъ гъоб цо гӀарац нилъеда лъалеб мусруялъе бихьизабураб, цо гӀарац квание бихьизабураб гъин щвараб, цо гӀарац, мисалалъе босани, мина-ватанала, хур-ахала цо дубани жо чӀвазе жо гьабизе гурищха, гӀел-мел чӀвазе, цо гӀарац унитазалъе бихьизабураб, гурищха, туалетал кафел ккуялъе бихьизабураб, долъие мустахӀикъаб, цо гӀарац хьитазе, цо гӀарац даруялъе, гьадинал сортал рукӀизе ккола гӀарцулги бичӀчӀулеб бугури. Кинабго цадахъ цо кисиниве балев чи данде ккули? Я, кколаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьеб ал-Имаму Гъазалияс рехсулев ИхӀялда, радияллагьу гӀанхуяс, цо чияс цинги чуялъе фальшивый гӀарацги кьун кӀалцӀи бусун букӀун, гъазаваталъул рагъалда гьужумалъ улаго битӀун тушманасда кьабулаго нахъе кӀанцӀуланила чу, кьабулаго нахъе кӀанцӀуланила чу кӀвечӀила гъосда гъов чӀваз. Хадур ракӀги бекун, чадиралъул хӀубида бетӀерги чӀван, кьижун ккедал, асда цее бачӀанила макьилъ гъов чу, гъов чуца абунила асда, ле, бахӀарчилан абунила гъолъ асда, сундуца жиндие хӀарамаб куни кьун, фальшивый гӀарцухъ бусараб, дуе жакъа жинда тӀад тушман чӀвазе ишин букьун бугебинав. Гьеб жакъа къуялъ нилъер рихьизе машинаби гӀемерал руго, диниял русаниги, дунявиял русаниги, амма моторал гьечӀого хун бугеб кинабго жо. Мотор гьечӀунани тӀаса берцинаб машина щиб кьезе бугеб цо бакӀалда чӀаралъуб букӀулеб цебе иго гьечӀеб. Гьелъ гӀаламул ислами нилъеда бихьула цо бакӀалда чӀун бугелъи, чӀунгӀаги бугеб, нахъе гирулеб гьечӀоани. Гурищха? Нахъе ине бугелъидал гъов гирун. Гьелъ нилъеца гьелъулъ цӀуни гьабизе ккола кӀванагӀан, нилъ гьечӀого рукӀизе щиб абун, нилъедаго тӀаде балагь нилъеца цӀалеллъун, гьебги кӀучезе рекъоларо. ХӀарамаб жо цо къуялъ нилъехъа инчӀоги толаро, гьеб лъазе къварагӀун буго гӀадамазда, бокьаниги, бокьичӀониги нилъехъе гьеб ула. ИнчӀого гьеб тезеги толаро. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀял цӀакъа мисал бачулеб буго, цо чияс гӀакаги бечӀчӀун рахь бичуланил гьоркьобе лъинги жубан. Цо къуяцинги цӀадалги ран, иххалги рахъун гъосухъаб гӀака иххица ун буго бусун. Гъосул рукъу рукӀарал гӀисинал лъималазаби хьуланил гъол лъин жубалевха. Гъол лъимал лъугьанил ахӀдезе эменин, нилъер гӀака иххицани, нилъеца дов жубалев вукӀараб лъин цо бакӀалиги буссун их бахъунин мун цадахъ. Лъималазан гӀакълу букӀиз бегьлари кӀудияв иссуда. Ккеларилев вукӀизе? Я. Ккола вукӀиз. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Нижеца нужее цо мисал бачила. Цо русулъ цояв ула машинги бачун, машинги бачун ула цояв цо русулъ киве, цо пуланаб къварал тӀубазабизейиланха, цоясул машинги бачун. Доваса нахъ вуссулаго, доваса нахъ вуссулаго, досда данде бачӀула УАЗик. Гурищха? УАЗик. Гьанже гъаб УАЗик данде бачӀун асхӀанибе хункьун, ай, ав аскӀого шоферасха, дубе хункьун, дубе хункьун, азул машинадаги тункун, крилаги чурхӀун инев ула дов УАЗик аса гӀодобеха. Цинги цо маххул жолда нахъаги бан чӀула гъоб УАЗик. КъватӀире ххуна чӀула кӀигояв. Гьанже абулеб буго цинги, аскӀов вукӀарас, ле, гьаб нуца гьабулеб жо щиб жо? Гьанибе хункьуна машина, гъове вачӀана, гъове кьуна, гъове вачӀана, тӀаса гъоркьа вачӀула, гъоркьа рачӀула, гӀатӀидаб нухги. Гьав шоферас абулеб: «Брат, я не знаю, что случилось», – илан. Гурищха? Гьанже гьеб бихьулев чи нижги рукӀинарищха? «Брат, я не знаю, что случилось», – илан. Гьанже хадуб цинги щивги цинги вачӀула кӀигояв галстуки барав, цӀваги барав. Ав лъула жодорго рисе жаргонха, гьанже жаргон лъачӀунани малъуларо ясас, жаргон лъазе ккола, городской жаргон. Отлу жогойца, ахӀеха вас ГАИ, гьаб машина кив бугеб, нужер машина кив бугеб? БичӀчӀарав гъос абула нуж айила, асур Аллагьи нуж нахъасеб къуялъ гъосул шоферас. Ав щив вугев? Цо фуланав, цо фуланав русдал директор совхоза вугав. Гъосул буго УАЗик тӀаде бачӀараб бугъа тункизе. Абцуя машина кив бугеб? Абцуя машинаги бу, цорегӀанго санаба цоги совхозалъул гъодинанго ишк-бишкьиги гьавун бусара. Гьанже кӀиго совхоз цусат речӀчӀуму тункумуг. Гьанже гьукьа ккарав факъирги вукӀинарищха? Гьедин жал рукӀула, кӀвана нилъеца щиб абизе кколеб? КӀвана нилъеца цӀуна-къуни абизе ккола. ХӀарамабги хӀалалабги жо гьадин хьвагӀелеб букӀула. ХьвагӀелеб букӀула. Гурищха? ХьвагӀелеб букӀула. Амма гъоб хӀарамаб жо цӀикӀкӀараб мехалъ кьабун ула, кьабураб мехалъ цинги дов чи ккунги бажаруларо. Гурищха? Я хула дов, яги азарго батӀияб балагьал тӀаде рачӀула, гьелъ кӀвана нилъеца цӀуни гьабизе ккола, вацал. Масалан, цо Аллагьасул хӀукму-къадар бугунани, тӀаде бачӀар гьеб иш батӀиябу нилъеца жо гӀам гьабуларо, гурищха? ИмтихӀан хӀалбихьиялъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул киналго лъимал хвана жиндаса цере. ЦохӀо ФатӀимат радияллагьу гӀанха хутӀизан. ЧӀужу хвана жиндаса цере Хадижат радияллагьу гӀанха. Гьединаб жо цинги нилъеда гьеб къварилъи бачӀа, нилъеца валлагь баракат гьечӀолъи бихьарав чи довилан абилари? Я. Аллагь цин-цин имтихӀан хӀалбихьиялъе тӀаде тӀамулеб жо букӀула, нилъер даража цӀикӀкӀиялъ гьеб иш батӀаяб букӀ, нилъеца гӀам гьабулеб гьечӀо. БичӀчӀулеб гури? Я. Гьеб иш батӀаяб буго. КӀванагӀан цӀуна-къуни гьабизе ккола чияс. Хадубги ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «والمساءلة في البيع والشراء مندوب إليه», цинги бигьалъи гьаби. Бичиялъулъги, бусиялъулъги гьеб бугила жинде ахӀулеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъ суннатаблъун жо рикӀкӀулеб. Аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «رحم الله عبدا سهل البيع وسهل الشراء». Аллагь гурхӀаги лагъасда жиндир бичиги хисиги бигьаяв. سهل القضاء، سهل الاقتضاء. Ай, къадаалъе кьулев жоги жиндир бигьаго кьулев, гурищха? Цинги وسهل الاقتضاء ккола тӀалаб гьабиги жиндир бигьаяб бугев. Къарзалъе кьуна цо жо, кида дусидихъа нахъе кьулев, кида дусидихъа нахъе кьулев, кида вачӀулев мун? Вайн кколев доцас гӀурмалъ бусун вичӀанищха гьав рукъуб хӀадихъабилан гурищха? Гьединги бевли, бевлар, къазаалъе жо кьезе буго, къалдаха кьезе буго. Масалан, налъи абун кьезе буго. Амма пуланаб къадар дие нахъ буссун абун шартӀ лъезе бегьуларо лъунани, риба ккола нилъеца бицухъе цере арал дарсаза, гӀадатги букӀизе бегьуларо нахъ гъодинан кьулеб. Гурищха? Ал-магӀруфу гӀурфан кал-машрутӀи шартӀан абухъ, гӀадамазул гӀадат битлъару шартӀ лъуралда релълъун букӀулин абун. Амма шартӀги гьечӀо, гӀадатги гьечӀо, гьадинго жиндие цо чияс лъикӀлъи абуна, хадубехун гъов чияс жиндир рахъаласан гъов чиясе кӀудулъи гьаби, жо гьаби, гъоб шаргӀалъ какараб гьечӀо. Какараб гьечӀо. Амма нилъер заманиялъ кӀвангӀан гьелдасаги цӀунил гьаб заман буго, кинабго чиясул гӀарцуде аппетит букӀун, гурищха, афераби гӀемераб заман, гъол аферабазда гьоркьове ккечӀого вукӀис. Къваран батана, гъо цо лъагӀалидасан вачӀа гъосие цо лъияб тортиги абун, гурищха? Гьеб хасго гӀарцуда хурхараб жоялъухъ цӀакъ чи цӀудурго вукӀизе ккола. Фаман щив чи вугониги ихтанама дугӀа Расулиллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул дугӀа тӀалаб гьабун щив чи вугонигила, якуну фи мугӀамалати рибхӀу дунья вал ахира, гьесул даран-базаралъулъ букӀула дуниялалъулги ахираталъулги рибхӀ. Аварагас абураб дугӀа ккола, рахӀималлагьу гӀабдан, Аллагь гурхӀаги чиясда, бичахиси бигьаяв абун. Гурищха? Къазаалъе кьулев гӀарацги бигьаго кьулев, тӀалаб гьабиги бигьаго тӀалаб гьабулев. Амма цо кӀудияв валияс абуланила, жиндиего къварагӀараб маха гӀарац батичӀев чиясда нилъее къварагӀараб махаги батуларин. ГьабсагӀат гӀадамазул налъаби щай гӀадамаз гьарулеб? Налъаби гьарула гӀемер-гӀемераб цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб букьун, бихьа-бихьараб букьун, кӀуди-кӀудиял оборотал къварагӀун, чи вукӀине ккола жиндир галабазул размералда хӀатӀалги тӀамун улелъун кӀанцӀизе лъугьарав чи цо кӀанцӀун витӀун ккола, кӀиго кӀанцӀун лъагӀалил кӀанцӀиялъулъ хъущтӀизе хъущтӀун гӀодове ккола, гьеб махалъ ватула жул обанкротить гьавунилан. Валла, дун жеги обанкротить гьавичӀо. Нужеда дун обанкротить гьавунил рагӀани? Я. РагӀичӀо. Неца чӀехӀиял галаби тӀамулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Ман анзара мугӀсиран ав тарака лагьу», щив чи вугонигила жинца, масалан, рес гьечӀев чиясе, цинги цӀан, заман цӀан, нахъ бахъун тун жо, яги гъосие гьадинго тун, хӀасабагьуллагьу хӀисабан ясиран, Аллагьасила гьев чиясе кутакаласан бигьаяб хӀисаб гьабулилан. Ва минал ихсаналдасан буго ан юкъила ман ястакъилугьу. Цинги ихсаналдасан ккола жинца, цинги тӀаса лъугьун те, жиндасан тӀаса цинги гьеб ккун телан цо чияс гьарарама. Аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ман акъала надиман сафкъатагьу», щив чи вугонигила жинца, цинги цо пашманав чиясе жиндир дараналъулъ, гьесдаса тӀаса лъун, тӀаса лъун тунха, ай гьесда тӀад жиндие кьезе кколеб жо. Акъалагьу Аллагьу гӀасратагьу явмал къияма, къиямасеб къоялъила Аллагьас гьев чиясе цинги жиндихъа ккараб мунагь-хатӀаялдасанги тӀаса лъугьи гьабун тулин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ даран-базар гьабизе лъазе ккола. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс Куфаялъул базаралдасан гӀадамал цинги рачахъуланила, жинцаги абуланила: «Ле, гӀадамал, нужеца нужерго хӀакъ бусе, нужеца гьедин гьеб буса, нуж рукӀизе сагъ-саламалъулелъун, дагьаб бугониги пайда нужее тӀаде бачӀулеб, нужеца гьеб нахъ чӀвагенги», абуланила гъос. Нуж Аллагьас махӀрум гьаризе ругил гӀемераб нужее тӀаде бачӀулелдасан. Адеги дагь-дагьаб жо тӀалъун бичараб даран-базар баракат бугеб букӀула, гӀадамазул разилъи бугебги букӀула, гӀадамазе бокьулебги букӀула, чӀухӀи-чӀухӀиял багьабиги чӀван, гурищха, бугеласа. Нужер киней кьули чӀужу? Нуца ячулеб маха миллиард нужеца хъалиналъе тӀалаб гьабурайищ? Яги ГӀали асхӀабасе, радияллагьу гӀанхуясе, ФатӀимат аварагас кьолеб махалъ киниги дагьа-макъаб жоги гьабун, иман-диналъул халги гьабун, майин абун ячӀарайищ? Кине чӀужу лъикӀ нужее кьулеб? Я. ГӀемераб гъинги бихьун ячарай гӀадан, ячун хадуб медой меса лъугӀармаха нуж рукӀула киехун гъой гиризе лъаларук. Гьеб мехалъ рачула дов кӀи-кӀи, лъалъ, ункъо руччаби гӀадин щивалъ хӀинкъизабун ругелъул гъо тӀоцебесалъ. Гьелъ кӀванагӀан нилъ ругьунлъизе бегьуларо цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал жалги тӀалъун жо гьабиялда. ГӀабдурахӀман бин ГӀавф вукӀана кутакаласан рес гьалда вугев базаргабасан чи, гъосда абидал мун бечелъиялъе сабаб щиб ккар, гъос абуна лъабго жо бугин абун. Жинца жиндие дагьаб-макъаб рибхӀ пайда бугониги цо жоялъулъ, кидаго гъов жо нахъ чӀвачӀила. Гурищха, капек бугониги бичанила аскӀове клиент вачӀарама. Жиндасан цониги чияс хӀайван бичи тӀалаб гьабичӀила, жинца метер абун течӀила гъов, сразуго кьунила гъов хӀайван. Жа хвезе бегьила гъов хӀайван, гъолъие кӀалцӀи кьезе ккола, кьезе ккола, доб кьезе ккола. Гьединго жинца налъабазухъ жуги бичичӀила пиши гьабунха. Жакъа гӀемерисез пиши гьабун бичула, азиеги пиши гӀемер къварагӀун букӀун гурищха? Гьеб мехалъ вукӀизе ккола гъол тетрадалги магӀидаран, цинги дов цо кафе-ресторан нахъ букӀулей кинги жалобаялъул тӀехь дуба магӀидабан дабги гӀодилев доладиги къулун, гьадин ана дир аб гьорудахъинавун. Гурищха? Пишиги гьабуге, мишиги гьабуге, рес гьечӀев чияс бусичӀоги тех. Гурищха? БусичӀо тан лъугӀула гургъо? ЛъугӀула. Гьеб нилъеда даниса лъазе кколеб жо, нилъеца нилъеда сани тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.